oinsá ita tenke enfrenta ita-nia moris loroloron. Ita labele hato'o ita-nia sentimentu ne'ebé mak triste ba ita-nia maluk viziñu sira, se nia ema ne'ebé mak iha ligasaun ho Maromak, mas kuidadu ita-nia problema. Se karik ita la iha ligasaun ho Maromak, ne'ebé la hatete sai ema, ita-nia istória problema sira ke enfrenta sai boot. Entaun, mai momentu furak ida-ne'e, sai ita-nia kole, ita triste, ita sai hotu, ita hili ba Maromak. Entaun, ita-nia momentu furak ida-ne'e, husu ba Maromak, husu Espíritu Santu atu kole ita momentu furak ida-ne'e, glória a Deus. Entaun, kata fuan no laran, kata gostu, momentu furak ida-ne'e, entaun ita sai ita-nia ba Maromak. Shalom, igreja. Igreja bele tuur fila fali. Grasas ba Na'i Maromak, ita hamutuk iha fatin ida-ne'e, hodi hahi'i, no hodi adora ita-nia Aman Maromak. Amen, igreja? Entaun, ita bele basa liman ba Maromak. Bom, doben sira, ita hasai ita-nia tempu hodi hahi'i, hodi agradese ba Maromak. Ha'u reflesaun Na'i Maromak ninia liafuan ho tema ida: mezmu ita hanoin jeitu ou solusaun la iha, keta laran tarefu. Jesus nafatin iha kontrolu. Amen? Repete ha'u: Jesus, Jesus nafatin kontrola buat hotu. Ita fiar ka lae, dehan amen. Irmãos, bainhira ita ko'alia katak Jesus nafatin no kontrola buat hotu-hotu, ita presiza la'ós de'it ko'alia, ita mós presiza fiar. Iha situasaun saida de'it, Jesus nafatin kontrola buat hotu. Iha tempu saida de'it, ita haree katak iha ema barak husi mundu tomak sira preokupa kona-ba vírus, kona-ba buat seluk tan. Maibé Jesus nafatin kontrola buat hotu, amen, igreja? Jesus, nia nunka muda. Ha'u muda. Ita muda. Ohin ema ida tama iha igreja, ha'u dehan ba nia: "Uau, ita ohin seluk loos." Ita muda. Dala ruma muda ba di'ak, i dala ruma muda ba aat. I ita presiza kuidadu, ita presiza jaga ita-nia an, ita atu muda ba saida? Ita atu muda ba di'ak, ou ita atu muda ba aat? Jairo nia oan moras. Ba inan-aman sira iha igreja laran, ba inan-aman sira ne'ebé ke akompaña ami iha transmisaun direta, hatene, wainhira ita-nia oan sira moras, hanesan mós ita sente moras. Loos ka lae? Ita hanesan hakarak maka Maromak haruka ha'u-nia oan nia moras mai ha'u. Aman. Haree to'ok, ita preokupa barak. Joven, la'o tun sai, bazeia, bazeia, bá ne'ebá, bá lorosa'e, bá loromonu. Maibé wainhira ita kous oan, preokupasaun aumenta. Hanoin barak, wainhira oan sira moras, ita mós konsentrasi la iha, toba ladún, tanba ita hakarak maka ita-nia oan hetan kura lalais. Loos ka lae, irmaun sira? Bíblia ko'alia kona-ba Jairo. Jairo ninia oan moras. Entaun, wainhira Jairo ninia oan moras, Jairo pasti ninia feen hela iha kuartu laran ho labarik, i Jairo buka doutór. Jairo buka solusaun. I Bíblia dehan katak Jairo buka doutór ne'ebé boot liu doutór sira seluk. Naran saida, igreja? Jesus. Hatete ba irmaun, irmaun, ó iha problema, buka Jesus. Hatete ba nia, ó iha problema ka lae, buka Jesus. Se nia hamnasa, nia iha problema barak. Se nia la hamnasa, entaun nia problema uitoan de'it. Maibé pasti, ita hotu iha problema. La iha nia mak ida ne'e maka problema la iha. Bíblia dehan katak Jairo nia hakarak maka nia oan hetan kura. Ne'e mak ha'u ko'alia, mezmu ita hanoin jeitu la iha, ita fiar nafatin maka Jesus kontrola buat hotu-hotu. Igreja, ita dehan Na'i Jesus kontrola ha'u-nia moris tomak. Dala ida, Na'i Jesus ita-boot nafatin kontrola ha'u-nia moris tomak. Aleluia. Amén. Maibé ha'u mós aprende. Wainhira Jairo liafuan sira rona, wainhira Jairo rona liafuan sira-ne'e, ne'ebé ema dehan katak ninia oan la iha ona, ne'ebé ema dehan katak Jairo ninia oan iis kotu, haree to'ok saida maka Jesus ko'alia. Versíkulu 36. Ida, rua, tolu. Rona ne'e. Jesus rasik ko'alia ba Jairo. Ema grupu ida mai hodi dehan, Jairo, keta atrapalla Jesus. Jairo, ó-nia oan la iha ona. Jairo, ó-nia oan ninia iis habis, la iha ona. Kotu. Wainhira Jairo rona, Jairo hetan xoke ida. Hã? Hã? Oan la iha ona, Jairo. I derrepente Jesus vizita Jairo ninia fuan. Wainhira Jesus vizita Jairo ninia fuan, Jesus haree Jairo nu'udar aman ida ne'ebé preokupa ba ninia oan. Aman ida ne'ebé hadomi ninia oan. Entaun, wainhira Jesus haree ninia fuan ne'e rahun, Jesus hatete ba nia, Jairo, keta ta'uk. Lalika ta'uk, fiar de'it bá. Dehan ba irmaun, irmaun, keta ta'uk. Keta ta'uk, irmaun. Fiar de'it bá. Amén, igreja? Irmãos, keta ta'uk, fiar de'it bá. Jesus kontrola ita-nia moris, fiar de'it bá. Ah, pastór, ha'u-nia la'en hirus ha'u. Pastór, ha'u istória malu. Pastór, nia baku ha'u. Fiar de'it bá. Pastór, ha'u moras, ha'u iha problema ida. Fiar de'it bá. Pastór, ha'u-nia oan moras. Fiar de'it bá. Jesus Grasas ba Maromak. Maibé loron ida sei hasoru ema. Em vez de atu ajuda, nia atrapalla. I wainhira ita hasoru, sira ne'e sente triste tebes. Versíkulu 35, sira dehan, lalika atrapalla Jesus. Ó-nia malan iha ona. Lalika estuda. Estuda atu halo saida? Servisu la iha. Remata universidade hodi halo saida? Governu la fó fatin atu servisu, sempre iha ema kontra. Estuda atu halo saida? Sempre iha ema ida ne'ebé ke nunka enkoraja ita, ita presiza hati-hati kona-ba ida-ne'e. Se ita hakarak estuda, estuda bá. Se ita hakarak hetan susesu, haka'as an bá. Mezmu ke mosu ema kontra ita, ita presiza preparadu hodi dehan ha'u bá, tanba Jesus maka Na'i ba ha'u-nia moris. Jairo buka Jesus. Wainhira ita buka Jesus, ita hetan solusaun ka lae? Hetan ka lae? Wainhira ita buka Jesus, ita fiar iha ita-nia milagre ka lae? Fiar ka lae? Pasti ita fiar. Jairo buka Jesus, i ema dehan, Jairo, keta atrapalla Jesus to. Ó-nia oan la iha ona. Tuirmai, sira prepara tenda, versíkulu 38. Jesus haree sira hale'e no tanis. Jairo buka Jesus. Sira sei prepara tenda. Jairo buka solusaun. Sira sei prepara fatin hodi han hemu ho kolega sira. Jairo buka rezolve nia problema. Sira sei dehan solusaun la iha ona. Jeitu la iha ona. Depois, tuirmai, versíkulu 39. Jesus mak ko'alia, labarik la mate, labarik toba. Jesus maka fó sai liafuan sira-ne'e. I sira ne'ebé iha tenda, sira hamnasa. Sira hamnasa. Tanba Jesus ko'alia ho autoridade. Jesus ko'alia futuru. Liu tempu minutu balu, labarik ne'ebá sei moris fila fali. Só ke sira la haree situasaun. Hodi ha'u aplika ba ita-nia moris, igreja. Ha'u hakarak dehan ba ita-boot sira hanesan ne'e. Se ita haree ba situasaun, se ita hatete de'it ba problema, se ita hatete de'it ba susar, ita sente ta'uk. Se ita haree de'it ba buat ne'ebé akontese, ita sente ta'uk. Ita nonton beritas, moras agora komesa tama, ema komesa mate, ema hanesan ne'e, ema hanesan ne'e, ita sente ta'uk, loos ka lae? Maibé ita presiza metin iha Jesus. Hanesan Jesus dehan ba sira, labarik la mate, labarik toba hela de'it. Se ita iha planus, projetus ba oin nafatin, avansa ba oin nafatin, hasoru krize. Primeiru, fiar. Fiar ba Na'i Jesus. Ah, pastór. Susar, pastór. Ha'u ladún fiar, husu ba Na'i. Ajuda ha'u, Señór. Irmãos, imajina to'ok. Jairo nia oan. Moras. Pai, ajuda ha'u, Pai. Pai, ajuda ha'u. Entaun Jairo sai. Jairo rona buat barak kona-ba Jesus. Ha'u milagre. Ema ne'e haree fila fali. Ema mate moris fila fali. Jairo rona istórias barak loos. Entaun Jairo hanoin: Ha'u fiar Jesus bele muda ha'u-nia oan nia moris. Ha'u fiar Jairo bele muda ha'u-nia família. Entaun Jairo nia fonte desizaun buat fiar. Fiar, irmaun. Ah, pastór, ha'u la eskola. Fiar, mudansa sei akontese. Pastór, ha'u buka servisu, servisu la hetan. Fiar, ita sei hetan servisu. Pastór, ha'u-nia kazamentu iha problema. Fiar, Jesus sei rezolve. Pastór, ha'u iha problema kona-ba ha'u-nia feen, kona-ba ha'u-nia la'en. Fiar, Jesus iha mudansa ba ita-nia moris. Fiar, irmaun doben sira. Fiar. Ah, pastór, irmãos, saida maka fiar? Serteza. Buat ne'ebé ó-nia matan seidauk haree, maibé iha. Amen ka lae? Buat ne'ebé ita-nia matan seidauk haree, maibé iha. Sei akontese. Wainhira ha'u halo orasaun, wainhira ita halo orasaun, ha'u fiar Maromak kura ha'u. Maromak sei vizita ita. I Maromak kura. Tuirmai, buka kontrola, kontrola saida? Kontrola an. Autokontrole. Wainhira ita hasoru krize, ita presiza fiar Jesus sei muda situasaun, ita presiza kontrola an. Haree to'ok, versíkulu 35, husi Marcos, kapítulu 5, versíkulu 35, dehan hanesan, igreja, ida, rua, tolu. Ema ninia oan, maibé ema mai hodi dehan: Jairo, ó-nia oan la iha. Wainhira Jairo rona, Jairo, imajina, irmaun sira, mak nia taka matan. Nia dada iis, i nia kontrola an. Nia taka matan, nia dada iis, i nia kontrola an. Iha tempu krize, kontrola an. Tanbasá, pastór? Tanba biasa ita iha tempu krize, ita hirus, ita nervus. Ema povu ita liafuan ruma ne'ebé kro'at, ita la hanoin. Ita hanesan hakarak fó sai liafuan kro'at liután, todan liután. Kontrola an. Amen, igreja? Dehan ba ita-nia an. Dehan, dehan ita-nia an. Nilton, ba, Nilton, kontrola an to'ok. Kontrola an. Dehan, irmaun. Paulo dehan, pastór, ha'u kristaun. Maibé ha'u-nia katan la'ós kristaun. Ha'u kristaun, maibé fatuk sira-ne'e, não, kontrola an, irmãos. Kontrola an. Jairo rona informasaun ne'ebé dehan katak ninia oan la iha ona. Entaun Jairo kontrola an. Ketiga, ketiga saida? Jairo konfiante. Jairo iha konfiansa. Versíkulu 36. Jesus defende Jairo no dehan: fiar de'it bá. Jairo, Tiago, João, ei, imi mai lai. Imi ne'ebé la fiar, hela iha ne'ebá. Imi ne'ebé fiar, mai lai. Ha'u aprende, irmãos. Rona lai. Segredu. Ha'u aprende. Maka ita tenke share. Fó sai ita-nia projetus, ita-nia mehi, ba ema ne'ebé fiar Maromak. Ba ema ne'ebé ke fiar hanesan ita. Keta fó sai ó-nia mehi ba ema ne'ebé ke la fiar Maromak, ke la iha ligasaun ho Maromak. Keta loke ó-nia fuan ba ema sira ne'ebé seidauk koñese Jesus. Keta fiar, ou keta fó fiar ba ema sira-ne'e, irmãos. Kuidadu. Ita loke ita-nia fuan ba sé? Ita konta ita-nia problemas ba sé? Sé maka fó orientasaun ba ita? Sé maka tulun ita? Ai, kuidadu bá. Hemu tua bá. Ai, não há problema. Nia soe ó, ó buka seluk, kuidadu. Ita fahe ó-nia problema, ita konta ó-nia problema ba sé? Kuidadu. Keta loke, keta haknakook ó-nia fuan ba ema ne'ebé ke la iha ligasaun ho Maromak. Jesus konvida ema uitoan de'it hodi tama iha Jairo nia uma. Lubun boot sira hela iha li'ur tanba sá? Tanba sira la fiar iha milagre. Amén, igreja? Tanba sira la fiar milagre. Ah, pastór, ha'u-nia problema. Ah, viziñu, ha'u-nia problema. Irmãos, hanesan ha'u hakarak hatete, dala ida tan. Kuidadu, ita share, ita kompartilla, ita fó sai ita-nia problema ba sé? Fó sai ba ema ne'ebé ke iha ligasaun ho Maromak. Konta ba ema ne'ebé ke koñese Jesus. Konta ba ema ne'ebé ke sei lori liafuan hodi enkoraja ita. La'ós dudu ita ba kraik, la'ós dudu ita ba tua. Não. Buka ema ne'ebé ke koñese Na'i. Ha'u besik remata. Jairo buka Jesus, hotu João saida, igreja, hodi Jairo ninia oan hetan kura. Keta lakon foku. Versíkulu 40, todo mundo 40. Jairo to'o iha nia uma, ema barak tanis hela. Karik sira halo tenda. Maibé Jairo foku nafatin. Dala ruma krize, ou problema ne'ebé ke ita hasoru, mai maka'as, to'o ita lakon foku. Lakon atensaun ba ita-nia projetu. Ema barak lakon atensaun, lakon fiar, bainhira sira hasoru krize. Entaun ita presiza kuidadu, né? Tuirmai, lori sempre ema hodi kompartilla bensaun. Igreja, bele ler versíkulu 40. Jairo nia feen, Jairo no dixípulu sira ne'ebé hamutuk ho Jesus. Jesus bainhira iha fatin ruma, Jesus sempre lori ho nia ema ne'ebé fiar hanesan. Ah, pastór, ha'u seidauk komprende, ha'u sei esplika. Ita ne'ebé ke hetan bensaun husi Na'i Maromak, lori ita-nia maluk. Lori nia mai igreja. Enkoraja nia hodi mai igreja. Bainhira nia mai igreja, nia la mai serve pastór. Nia la mai serve ema. Nia mai haree hodi rona Na'i Maromak ninia liafuan. Nu'udar Maromak nia oan, ita presiza han ai-han, hetan ai-han, ou fó han ba ita-nia klamar, hodi ita-nia fiar bele forte liután. Tanba sá, pastór? tempu la iha.